Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin e mojmar tamam aizza, ahibba, asdeqa ar izzot ar ehteramor sáñte tákiyóre Qur'ane Karimor muhabbot dilor mazé rakíyóre e mojmar mazé cámil asé de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja añár 10 nombor doros, Suratut Takwir ottún cúru. Allah pakor modot loiyóre, onorár nek dua loiyóre, intún kessú torjuma, tahakik, tofsir gorim buli acá gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. Sura ibár nam Suratut Takwir. Ibáre Takwir buli hoiyóre nam diya giyé de. Cúnke sura ibár foila ayator mazé kuwwirat lofzo aiccé. Arobi grammar lehaze kuwwirat ibá takwir masdorottún. Ibár masdor takwir. Etolla buliyóre e munasobotor lehaze ibár nam sura Takwir, Takwir diya giyé. E sura ibáró buniyadi mazmun kiyamot. Sura ibár agor surar buniyadi mazmunó kiyamot accíl de, lekin dhong forok óibo. Usulub forok. Kiyamot kayem ónor baade diyan morhala aibó. Ekkán óilde duniyare hótom gorí diya zaibó, ar kayenator nezamore borbad gorí diya zaibó. Kayenator nezam derham borham ói zaibógoi. Nombor 2, insánore dubara zinda gorá zaibó, ar hésab kitabor morhala tai óibo. E dunú morhalar e sura ibár mazé zikir aiccé. Akeror mazé Kurane Mojidor hókkaniyotor uore rucni dhála giyé. Ibá eén uggúa kalam, e kalam ibáre uggúa muazzaz fíristaye ainní. Ar zibár uore e kalam ibá nazel gorá giyé, yáni Rosul sallallahu alaihi wasallam ibá yó behód mu'tabar adde mu'tamad shaksiyot. No ibá fol, no ibá dewana, zendilla niki muanidin adde mukhalifin ókkole tuhumot laga. Ítara tuhumot lagaiyé dé ibá folen buli hoiyóre. Ar no ibá, yáni Rosul sallallahu alaihi wasallam Allar kalamoré hoónor mazé bokílai goríyoré ham lo. Mani bokíl no goré. No, e kalam ibár mazé, mani Kuranor mazé cóitanor honó dokól nái. Ehón onora kéyal goró, foila cúrur ayat, إذا الشمس كورت. E cúrur ayat ibá tulotiyóre 13 nombor ayat foijjontor tamam jumla iza loiyóre cúru óiye. Cúruttún iza aiccé. Étolla bóli éçe ziín afaal asé, mazi, iín beggúnor mazé mazi siga aiccé. Afaale mazi, iín beggúnor torjuma mustokbelor óibo. Cúruttu iza aiccé dé tolla. Mazi cúruttu zodi iza aiyé dé óile, toi iínor torjuma mustokbel gorá za. Ar izar zoriya e tamam jumla iín corot. Zobke 14 nombor ayator mazé, علمت نفس ما أحضرت. E 14 nombor ayat ibá jowabe corot. Étolla bóli alimot mazi siga óileyo torjuma mustokbelor gorá zaibo. Ehón aiyó onora toli mumikká. Tóile sura ibár mazé kiyamotor dinor ahwaloré boyan gorá giyé. Kessú ahwal nofkáye ular woktót foóila fú dibo de cínggar mazé, e woktór mazé óibo. Ar kessú nofkáye sániyar woktór mazé óibo. Tóile foóila fúr woktór mazé sóuwan hálotor boyan formaiye. Ek nombor, إذا الشمس كورت, zettór mazé beloré berái diya zaibo, yáni foór sára gorí diya zaibo, belottún foóroré hótom gorí diya zaibo, nur no táibo ar. Eçé berái diya zaibo hoódde, e kuwwirator lugoi maána óiye de, berái don, zendilla niki كور العمامة على رأسه. Eçé matár mazé pakoriré berái diyé. Tóile matár mazé pakoriré berái donor zoriya matá gúri zagói. Kéyal goró onora. كور العمامة على رأسه. Pakoriré berái diyé nizor matár uore. Ar baz hádarate motolob yián hoiyé, belor foóroré berái diya zaibo. Yáni nur sára gorí diya zaibo. E motolob yián Hozorot Ibnu Abbas, Hasan ar Katada ar Mujahidottún morwi. Hádis corifor mazé aiccé, hádis Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rowayot, الشمس والقمر مكوران يوم القيامة. Suroc, bel ar can kiyamotor din iínoré berái diya zaibo. Yárfore dusára nombor, وإذا النجوم انكدرت. Ar zettór mazé tara ókkol zóriyóre foribóu. انكدرت, Toboriye íbar diyán maána nokól formaiyé, تناثرت, yaáni muntocir ói fori zaibói. Dusára óiye dé تغيرت, yaáni mutagayyir ói zaibói. Toi motolob hondilla óibo? Tara muntocir óiyore fori zaibói. Ar íinor foór adde ar sófai hótom ói zaibói. Toi iín nur sára ói zaibói. Endilla óibo. 3 nombor, وإذا الجبال سيرت. Ar zettót mazé faár dóre solai diya zaibó, faár nizor zagattú hóthi zaibói, íinoré hóthai diya zaibó. Zendilla Sura Nomol adde Sura Toha, Sura Muzammilor mazé yó zikir óiye, faár retor dóilla ói zaibói, ret balur dóilla. Ar nizor nizor zagattún hóthi zaibói, soli zaibói, zendilla niki miyúla sole, ikká ikká, e miyúla sole fangori soli zaibói. Oinno zagat aiccé rui fúñtar dóilla uri uri zaibói. وهي تمر مر السحاب. Óde miyúlar dóilla solibó. Iín endilla gorí soli, endilla gorí hóthi zaibói dé, soli zaibói dé, óde miyúlar dóilla. Endilla ya zominor mazé faárore gañri diyé diya, zomine faárore endilla gorí dóri raikké dé, yían no tákibo ar. Mane ze, toi íntun miyúlar dóilla, miyúla soler dé endilla gorí goríyore, faáror gua faár hóthi zaibói. Beggún ret balur dóilla ói zaibói. 4 nombor, وإذا العشار عطلت. Ar zettót mazé hamól wala uñth ókkol bekar gorí diya zaibó, mane íinoré eri diya zaibó. Éçe lofzó al-عشار asé dé íba ushara jama. Ze uñthni 10 maccá hamól ó, íbaré ushra buli hoó. 10 mac hamól wala uñthniré ushra buli hoó. Ar bekar ói zaibói hoódde yíanor motolob óiye dé, e endilla 10 maccá hamól wala uñth, ei íinoré tuoiya no tákibou, soroiya no tákibou, íinor uore suwar óiya no tákibou. Arobor maincóttu hamól wala uñth ókkol íin ítara, íinoré ítara nizolla bóliyoré bicí boro sórmaya buzé. Íin ítarar mane ki adoror bútottun eriya. Íinor uzu ítarattú laloc bicí, kéyal bicí. Ar Kuranor awwalin mukátibin óilde Arob ola. Étolla bóliyoré uñthni ókkol hamól wala, 10 maccá hamól wala uñthni ókkol bekar ói zaibói hoi toskara formaiyé dé. Ziínoré beggúne dekíle fíri no za. Ziín beggúnolla adoijja Arobor mazé. Eén thaim óibo dé hálot íba. Éçe nizor hamól wala ador, adoijja uñth laloc lage dé. Endilla uñthor uzu de fíri no saibó. Honíkkiye íinor uzu firi nosaibó. Índila zar dhor loite dhoraiyóre beggún nizor fikíri nize fori zaibói goi. Índila oinno zagar mazé aiccé, yahá tok ke eçe bag sol, ótode aibó muúntu zaiyóre, ekku fúañre aái joma óibo de eçe ezzone ar ezzonore eçe iya dekíle hámla gore de índin fora zaibi, índila ói zaibói goi. Índila hálot óibo eçe. E Arob wala ze cizore nizor morgub torin ciz buzé, ítarar uore en ekkán din aiyóiya, hode zedin ítara, ítarar adoror hamol wala uñth ókkolor uddá honíkka zorra borabor honíkka towajju nodibó, íkka noóddo saibó. 5 nombor, وإذا الوحوش حشرت. Ar zettót mazé waháci zanuar ókkolore joma gorí diya zaibó. Waháci zanuar ziín murát táke, murá fera táke, íin eriya joma gorí diya zaibó. E yiánor mufassirin ókkole hoyek maána leikké, baás hozorate íntun maána loiyé de waháci zanuar ókkolor moot aái zaibói goi, baás kiyé formaiyé de íntun kiyamotor din mahácur onnán murad. Zindila sura Nabar ahéri ayator tofsiror mazé guzori giyé goi. Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de kiyamotor din hámaka tuáñra hókore, hók ókkolore adai goríba. Yahá tok ke síng sára uggúa sóolore síngla sóole maijjé de, íbattú uddúa bodola loi dibou, loi diya zaibou. Énor mazé mesálor toror uore sóolor zikir aiccé. Te énnontún ódode foitto januar gólaiya. Toi íin ekká góror mazé fale, íin muúntu táke, íin hoilé ekká toratori beggúne buzí fare, étebare íba ainné duwa. Sáhebe Ruhul Maani Musnad Ahmodottún e babote uggúa hádis ainné de, ére حتى الذرة من الذرة, én hoiyóre alfaz nokol goijjé wa. Yáni fiáñra uddúa, fiáñra uggúaye ar uggúare éindila goijjé de óile, íbare uddúa bodola loi dibou, loi diya zaibou. Agor حشرت-or maána yián lowa za de óile, éttor mazé Kuranottú boiyit noóne, lekin íbar taalluk nafkáye sániya loi ói zaibou goiya. Ére tortibor mazé agottú nafkáye ular cizor boyan gorá giyé, bolke endila hoó giyé de mojmui háisiyote nafhatainor mutaallik ahwal boyan gorí diya giyé. Én hoilé ar honó eshkal baki no táibo. 6 nombor, وإذا البحار سجرت. Ar zettót mazé doriya ókkolore bórka zaibou, tez gorá zaibou, gorom gorá zaibou bicí gorí. Tóile eçé lofzó سجرت tasjirottún mahuz. Ibá lofzó oin zala, oinore tez gorá, bórkai diya, íinolla búliyoré hoó za. Sáhebe Ruhul Maani íbar motolob boyan goríyoré leikké de, yáni doriyaré gorom gorí diya zaibou, ze gorom gorí zonor zoriya e doriyar faní fúai zaibou goi. Ar íinor zaga zahér ói zaibou goi, yáde dahá no za fanílla, íin beggún zahér ói zaibou goi, fúai zaibou goi. Yárfore nafháye sániyar woktot, yáni dusára fú dibou de e woktor mazé sóuwan hálotor boyan formaiye Allah e woktor. 1 nombor, وإذا النفوس زوجت. Ar zettót mazé ek ek kisimor manúic ókkolóre ekkattha gorá zaibou, kafer alida ar musolman alida óibou, ar hár forik jomat jomat óibou. Zendilla sura Ibrahimor mazé Allah formaiye, وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد. Allah formadde, toi tuñí, ar tuñí édin mujrim ókkolóre beri ókkolor mazé ek sáñte milaiya siyolor mazé baindá dekíba. Eçé nufusun asé diya, nufusun ibá nofsunor joma. Nofsunor maána óiye dé niyác, sañs. Zindigir darmodar niyacor uore. Niyác tákile manúic ibá asé, noóile nái, mori kemba raiyé. Étalla buli ibá janolla, janolla buliyóre aiyé. Ar januwalalla buliyóre aiyé. Tóile foóila maána etebare jan ókkolóre ítarar jisimor sáñte juçai diya zaibou. Foóila maána. Kiyólla nofsun mani jan loiyé dé tolla. Zodiyóre nofsun mani janwala lodde óile, yáni manúicolla aiyé, manúic en lodde óile íntun, éttor mazé motolob óibo dé, ar zettót mazé ek ek kisimor maincóre ekkattha gorá zaibou, endilla óibo. Baás mufassirine kerame foóila maána bicí munasob en hoiyé. Ennor mazé kiyólla nofsun íba muannos, agor zodi manúic murad óde óile, cokso murad óde óile, toi íba muzokkarolla estemal ór. Yar fore ennuntu zuwwijat aiccé dé hoóde íba muannosor siga aiccé, ótolla en ekkán hoiyé ya. E dur sammikká no laileyó. Baás mufassirine kerame e endilla ekkán hoiyé. Toi hás goríyore nufusun íba nofsunor jama, nofsun mani jan. Íba muannos. Tóile in muannos samai. Toi inor mazé beggún golaiya eçé. Nofs ze tarár bútore asé beggún golaiya, morotfuain maiyafuain beggún golaiya eçé, bana morotfuain buli no. Morotfuain ó maiyafuain ó beggún golaiya wa. Étolla buliyóre zuwwijat aiccé dé, yíanolla ocubida no óibo. Yían hámakai muannos aiccé, en hoó no foribó. Yar fore dusára nombor mazé, وإذا الموءودة سئلت. Ar zettót mazé zinda dofon goijjé dé maiyafuaindór babotor mazé fusár gorá zaibou. Al mauudatu hoóde maiyafuain ziínoré zinda dofon gorá giyé. Aiyame jahiliyotor mazé baás Arob córomottún basibálla bóliyoré maiyafuaindóre zinda dofon gorí dito. Hoóde ducmonor hát añár zerfuar, añár maiyafuar gaat no baze fán engori. Honikka otóba honikka oinno maincór fua ká abbar añár zamai bointo engori. Íte ar ezzonor zamai, íte ar ezzonor zerfuani zindigi gorédde, yían uddá fora félai diya, ennun tiyennot fora félai diya. Hondilla ze halotot fori gil goi. Yá yó ekka ekka alamot dahá zar ódde, endilla aiyér, Allah hefazot gorouk. 3 nombor, بأي ذنب قتلت. E maiyafua zihínoré kotol gorá giyé wa, e íbaré hon gunár mazé kotol gorá giyé dé. Zomanaye jahiliyotor mazé Arobor manúic entezaror mazé táito bóli. Óde ki fua ósso, yar dóilla de uçé sai né, uçé zaiyóre, ende toratori agottú sai diba na faittó. Zodi morot fua óile, to ibare zinda rakito, maiyafua óile ibare ar buzito. Mani yián ekkán córminda ónor zoriya endilla buzito de. Hétolla buliyóre córomot ibare moron bála en buli, mari felon bála en hoiyóre, zinda dofon gorí dito fuaindóre, maiyafuain óile. Agor honíkkar góror mazé maiyafua óde óile, to ibar yián, maiyafua óiye de yiánore aib buzí luwai luwai, ikká ikká rakito. Zendilla Suratun Nahalor mazé formaiye Allah, يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. Zinda maiyafuain, maiyafuaindóre zinda, e maiyafuaindóre dofon gorí diya zaito. E manúic ín Allah taalar khaliqiyat, Allah banaiyé de yíanot, Allah íbaré diyé de, bokcíc goijjé de yíanor mazé naraz accíl. Maiyafuain óile naraz óito. Allaye diyé, Allaye banaiyé, din yíanor mazé naraz accíl diya. Ekkán óilde Allar bana, ar ekkán óilde Allar diya. Din yíanor mazé naraz accíl diya. Beguná e fuain ínoré zinda endilla gorí dofon gorí felaito diya. Tóile ayat ínor mazé yíanoré boyan formai diya. Ayat ibár mazé. Ibá ar íbar uoror ayator mazé. Toi ítarattú sual gora zaibo de. Sual yián gora zaibo ya. E lorki, e maiyafuain, e maiyafuain ínoré, gura gura maiyafuain ínoré hon gunár mazé zinda dofon gora giyé de, en hoi sual gora zaibo. Sual ibá dui dhoilla óibo. Uggúa sual óibo de, e ze dofon goijjé maa baforé sual goríbo. Mani maa baforé sual goríbo de, ibá ye hon guná goijjé de, ze gunár zoriya tui ibáre zinda dofon gorí diyós, otóba íbattú sual goríbo. Take íbattú to maa baf asamir fallat foribó, asamir fokke maa baf ói zaibói, asamir ikká, kiyólla maa bafe goijjé de hosúr yían, te engoilé maiyafualla bisar doiya no táibo. Étolla Allaye sual goríbo de. Allaye sual goríbo de, hon gunár sobobe, e maiyafua ibáre hon gunár sobobe zinda dofon gora giyé de en hoi. 4 nombor. وإذا الصحف نشرت. Ar zettót mazé sóhifa ókkol foila diya zaibo. Eçé sóhifa hoó de ziín bonda ókkolor, ziínor mazé bonda ókkolor amal ókkol leká giyé. Ei iínoré sóhifa buli hoó. Iínoré sámne ana zaibo. Bála maincór amalnama den hátor mazé óibo, bura maincór amalnama bam hátor mazé óibo. Sura Boni Israilor mazé Allah formaiye, ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Ar añí íballa buli amalnama neelai diyum. Kúilla nizor sámne mojud faibo. Kúlasa ki hoiyé de? Allah taala amalnama neelai dibo, kúilla neelai dibo. Nizor sámne íba lot faibo amalnama. Sura Kahf mazé Allah formaiye, ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Ar amalnama rakí diya zaibou, toi mujrim ókkolore dekíba de. Éçe ze kessú óibou amalnamar mazé, éçe asé de ín dekíyore ítara doraibóu. Hoibóu de, hái añárar bodboktí, komboktí, e namaye amal ajor, e namaye amalor ajib halot. Honó cóñço boro honókkanoré eri noza, ziyán nóleké én hoi. Ze kessú ítara goijjé, ín beggún éçe ítara mojud faibóu. Ar tuáñr Rob honíkkar uore zulúm nogoré, zorra borabor. Yárfore 5 nombor. وإذا السماء كشطت. Ar zettót mazé asmanoré kúli diya zaibou. Iín beggún corota. Eçé aijjó jowabe corot no aiyé. Zettót ibá nofkáye saniyar woktor hálot. Zettót mazé asmanoré kúli diya zaibou. Kacata cai, honó cizoré, honó cizottún ciz uánoré tulí loi felon, ziyáne yíanoré gúri raikké. Te gúri raikké de yíanoré tulí felailé kúla ói zaibói. Yá yó zettót asmanoré kúli diya zaibou. Tóile asmanor uottú giya duniyar uore asmanor porda yá ehón. Porda asé. Ziyán samrar dóilla, samor dóilla goríyoré saçáiya. Óde yíanoré tani loi felailé, yíanoré loi felailé mottor gúijja no tákibo, ar yían kúilla ói zaibói goi. Yárfore beggún samne ói zaibói goi. 6 nombor. وإذا الجحيم سعرت. Ar zettót mazé jahannam borka zaibou, tez gorá zaibou, bicí gorom gorá zaibou. Yáni dudukor ze oin, íinoré mozid zola zaibou. Taáke aró bicí gorom ói zagói fán. Tóile iín moidane mahácoror mazé óibo diya. E índila goríyoré rakíbo Allah. Deké fán hálot. Tóile yá nofkáye ula foóilar fúr woktor mazé sówan hálotor boyan formaiye Allah. Yárfore dusára fúr woktor sówan hálotore boyan formaiye. Tóile beggúne 12wan. 13 nomboror mazé, وإذا الجنة أزلفت. Ar zettót mazé jonnotoré korib gorí diya zaibou, dáhe gorí diya zaibou. Yáni muttaki ókkololla bóli dáhe gorí diya zaibou de jonnotoré. Zendilla niki gumra ókkololla rasta ór ói solodde naformani gorí, sorkoci gorí, ítaralla dudukoré jahannamoré zahér gorí diya zaibou. Zendilla niki Sura Shuara mazé aiccé, وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. Ar muttaki ókkolálla jonnotoré dáhe gorí diya zaibou, ar gumra ókkolálla, Allar naforman ókkolálla dudukoré samne zahér gorí diya zaibou. E thaimor mazé ítara afsús goríbou bála gorí. Ene ze 14 nombor ayat. علمت نفس ما أحضرت. Fottek zone ó amal ókkolore zani loibo, ziín íba fúañra ainné, ziín íba loiyóre aiccé, íinore beggúne zani loibo, zani loi faribó, dekíbo. Zani loibo. Mazi óileyo muzarer mustakbolor mana. Kiyólla? Íba uottú zedún jumla afaale mazi uottú aiccé, íin cúruttú iza aiccé de tolla, íinor afaale mazire mustakbolor mana gora zar. Mustakbolor mana gora giyé beggúnor mazé. Toi ibá óilde jowabe corot. Ótolla bóli ennor mazé yó mazi óile muzaror mana, mustakbolor mana gora zar. Foitto manúic ó amal ókkolore zani loibo, ziín íbaye házer goijjé, ziín íba fúañre loi aiccé íin. Yáni zettór mazé uottú hoiyé dé baruwán hálat pec aibó, toi foitto zone nize goijjé dé, nize hamaiyé dé amal ókkol asé dé, bura goillé bura, bála goillé bála, íinore zani faribó. Amalnama muúntu óibo, bálaye ar buraye ziín goijjé, íin éçe dekíbo, íin íba lot faibó éçe. Íin éçe mascáb adde mouloicáb matái fora foré dé, éçe fora noforibó. Éçe beggúne dil ói zaibói, beggúne dekíle fori faribó. Tóile cúru 1 nombor ayatottún cúru gorí, 12 nombor foijjonto. Íin mazé nofkáye ular woktót sówan, nofkáye saniyar woktót mazé sówan cizor zikir goijjé. Toi íin beggún iza loiyóre cúru óiye etebare, íin corot beggún jumla íin. Tóile íbar jowabe corot óiye dé, علمت نفس ما أحضرت. Eçé nofsunor mazé, nofsunor tonkir umumolla buli óriya. Am, foitto nofso. Ibá nokira. Nokira de yián kiyólla, hoóde umumolla, am, beggúnolla buli óre. Eçé dóijja hás honi kiyólla bana itarálla, uitarálla, itarálla de uitarálla noó, índila noó yián. Umumolla, beggúnolla, foitto nofso. Hár nofso ze kessú loiyóre aiccé, íinore zani loibó. Dekíle fori faribó, ót gorí faribó. Añáre Allaye ki goittó di beçáil, añí goijjílam ki, yade ó babbá, sur gorí goijjí de, íin óde aigiyói. Ó ratiya hodún goijjílam de ó, íin óde aigiyói, bekkán óde geri no zaiya. Ín goi eçé ín beggún dekíba. Añára eçé goijjí de ítarattú fora zaibo eçé hodún. Siyon siyon rasta bái zaiyóre hodún goijjí de ó, ín fora zaibo. Lekin eçé amalnama zettó muúntu dekíbo, ín beggún ót gorí faribó, ó mare. Eçé de bekkán ikkiní sára yián uddá ken eri no zaiya, en hoibó. E índila hálot óibo. Yar fore zaiyóre, yá 14 nombor ayat, 15 nombor ayat tuli di, incállah, 11 nombor dorosor mazé cúru goríyum. Allah pakor modot loi onora nek dua loiyóre aziya duror mazé céc. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.